Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isallen ineggura, tadwilt micro ouvert, i s-neqqar zik. Akka ihi, mazal s lqerḥ d ameqqran, mačči s lferḥ d ameqqran ara d-nawi tadwilt-akini, xas yeɛni ad d-nuɣal, ad ners cwiya ɣer lqaɛa, bac ad d-nawi ɣef temlilit i d-yellan iḍelli gar la JSK akked CSC. Texṣer JSK 3 yiswiyen ɣer 1, akken teẓram, dayen tḍeggeɛ l'occasion bac ad d-tili tmeɣra tameqqrant iḍelli di Tizi Wezzu, ɛla ḥsab ayen i d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ, yenna-d yella uheggi, neɣ yesmeɛn-d belli yella uheggi bac ad d-tili tmeɣra tameqqrant di temdint n Tizi Wezzu, imi ara teḍmen la JSK timlilit neɣ tikin di la Ligue des Champions, neɣ amkan wis sin di tilɣuɣa. Malheureusement, ur lḥant ara tlufa akken ilaq, akken teẓram, texṣer la JSK 3 yiswiyen ɣer 1. Diɣenni aṭas n lehdur i d-yellan, aṭas les commentaires i d-itebɛen ayakini, timlilit-akini. Llan diɣenni kra des incidents deg unnar, di les tribunes, anda nwala-d kra n les images ur yessefraḥen ara, ur ilaqen ara ad d-ilint. Yiwet n temlilit, imahat d lɛali ad tt-yettu yiwen, meɛna ad tt-yettu, meɛna ad tt-yemmarki bac ur d-tuɣal ara akka am temlilit akka am takini. Akken teẓram, tesɛa l'occasion en or bac ad terbeḥ la JSK. Nenwa akk ad terbeḥ, nenwa teshel ad terbeḥ. Xas yeɛni llan des signaux lǧiha n CSC d-yeqqaren belli ad d-ruḥen akken ad leɛben akken iwata bac ad rebḥen u ad uɣalen syakini s tlata tneqqiḍin. D'ailleurs, yenna-t-id di la conférence de presse mbeɛd yiwen uɛeggal neɣ l'entraîneur adjoint, yenna-d nekkni nɛewwel bac ad nawi, bac ad nerbeḥ timlilit-akini. Donc, voilà, ad d-nawi akkit ɣef wayakini ass-akini, ad nuɣal ɣef amek i d-teḍra, amek akkit, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nuɣal akkit ɣef temlilit-agi n la JSK akked CSC, u diɣenni ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun ara d-yilin gar la JSK akked Paradou. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam, u diɣenni ad tili d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem ar 0772 13 80 88, ad d-tinim ṛṛay-nwen amek i tettwalim. Qqimet-d yid-neɣ. Tanemmirt. Ad nebdu kan ɣef les données techniques n temlilit i d-yellan iḍelli gar la JSK akked CSC, dakini, deg unnar umenzu n novembre. Lmezwir, ad d-nini kan belli iswi amezwaru yewwi-t-id umyurar n CSC di dqiqa tis 23, qqaren-as Arǧi, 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 Arǧuyi. Donc, d netta i d amezwaru i d-yewwin iswi-akini, umbeɛd ifuk uḥric amezwaru, anda texṣer JSK 1 yiswi ɣer 0. Umbeɛd, deg uḥric wis sin, akken d-uɣalen kan yimyuraren, Mwaki yewwi-d yiwen coup franc akkenni, yiwen yiswi icebḥen s waṭas, di dqiqa tis 49, yegalizi-d, malheureusement, deg yimir, imyuraren n la JSK, am akken serrḥen i yiman-nsen, am akken nwan dayen sɛan tineqqiḍt, serrḥen i yiman-nsen, lketra deg-sen serrḥen i yiman-nsen, ur uraren ara akken iwata, u diɣenni asleɣmay Ɛmer Ṣwayeḥ yessufeɣ kra n yimyuraren, yessekcem-d wiyiḍ, ur d-wwin ara, ur d-rnin ara kra, au contraire, d agrireb i tegrareb kter JSK, imi wwin-as-id sin yiswiyen nniḍen. Dib yewwi-d di dqiqa tis 79 iswi wis sin n CSC, umbeɛd yerna-d Bulǧebri di dqiqa tis 84 iswi wis tlata i le CSC. Donc, terbeḥ umbeɛd CSC, terbeḥ timlilit-ines s tlata yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yeǧǧan la JSK di lḥesra s lexsara-yakini. Ad d-nernu kan di temlilit-akini llan des avertissements. Ṭaleḥ yewwi un avertissement ara t-yeǧǧen ur d-ittekki ara i temlilit i d-iteddun, axaṭer tura yessaweḍ yesɛa rebɛa les avertissements, lmeɛna-s il va être suspendu. Buxencuc diɣenni yerna-d iswi wis sin-ines. Ṭaleḥ yewwi-d iswiyen, mačči d iswiyen, les avertissements. Yewwi-d Ṭaleḥ avertissement di temlilit n Sṭif, yerna-d di temlilit n Nad, yerna-d di temlilit n Celɣum Lɛid iḍelli, d timlilit contre Constantine. Donc, rebɛa les avertissements, donc bla ccek ad suspendu la commission de discipline. Iḍelli llan wid iɣaben di temlilit, kul yiwen, ɛla kulli ḥal, ad d-nini kan tlata deg-sen surtout, Ben Sayaḥ akked Cixi ruḥen ɣer terbaɛt taɣelnawt n les locaux, donc ad ɣiben ayma d ass n 14, lmeɛna-s ayma tfuk la saison. Donc Ben Sayaḥ d Cixi ɣaben. Watara diɣenni, Lamin, Muḥemmed Lamin Watara, netta diɣenni yerza ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt-is di le Burkina Faso. Donc imi ɣaben wikini, am wakken d yiwet gar ssebbat i yeǧǧan la JSK ur terbiḥ ara, u diɣenni ur teḍmin ara tineqqiṭ i s ara s-isemḥen tiyi bac ad d-tili tmeɣra tameqqrant deg unnar umenzu n novembre i la ville diɣenni. Malheureusement, c'est une fête gâchée. Ad nini kan les erreurs i nwala, yeɛni banent-d ɛinani, tamezwarut, deg uswi amezwaru nwala Sidi Ṣaleḥ ur yeṭṭif ara mliḥ abalun, donc dinna i d-yebda ucerrig. Ḥerrag ikemmel-as diɣenni s upenalti ur d-yewwi ara. Nnezla i yerraṭin diɣenni face à face, ur yessaweḍ ara ad d-yawi iswi. D ayifi, d tiki ssebbat akkit ifi imahat la JSK texṣer iḍelli. D acu tura? Ad d-nawi d acu i d-yenna le principal responsable yettabaɛen tarbaɛt, bien sûr, d Ɛmara Ṣwayeḥ, yewwi-d awal zdat tɣamsa. D acu i d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ? Yenna-d, c'est prévisible, axaṭer l'ambiance akk di terbaɛt, yenna-t-id s kra akkenni n zzɛaf. Mi yella teqwa lhedra f le recrutement, d ayen ad nassurer yiwet tenqiṭ ad nassurer la deuxième place, et cetera. Yenna-d ayak akk yedéstabiliser l'équipe. Yenna-d ayakini i yeǧǧan ḍrant-d les ratages, ḍra-d wayen akk i yettabaɛen. Yenna-d tamezwarut, ratage penalty n Ḥerrag. Voilà, xas akken yenna-d msefhamen di l'équipe, d netta ara yettirin, d netta ara yettirin, ma yella-d un penalty, d netta ara yettirin uqbel Mwaki. Axaṭer yeffeɣ-d lhedra juste après belli acuɣef mačči d Mwaki ara yettirin le penalty-nni. Llan wid i d-yennan belli ur t-yeǧǧi ara Ḥerrag bac ad yettiri, yenna-d xaṭi, msefham uqbel une liste nominative anwa ara yettirin. Yenna-d donc d ḥerrag i ratit, yenna-d ttṛatin akkit les grands joueurs, ttṛatin, ma tecfam melmi kan Meḥrez yerrati s yiman-is, Riyad Meḥrez, quand même une grande vedette, terbaɛt taɣelnawt, yerrati, ttṛatin akkagi les grands joueurs, ttṛatin des penalties, la pression akkit, yenna-d voilà, d takin i yuqem. Donc yenna-d Ɛmer Ṣwayeḥ, yenna-d diɣen belli tarbaɛt txuṣṣ, xaṭer ɣaben kra n yemyuraren, yuder-d isem n Ben Sayeḥ, bien sûr, yella Cixi, Geṭṭal, wikini xuṣṣen. Yenna-d d acu kan, mazal, yenna-d aql-aɣ le même niveau am uqbel timlilit-agi n CSC. Yenna-d aql-aɣ kif kif, yenna-d akken nxeṣṣer à domicile, nerbeḥ à l'extérieur, yenna-d mazal txuṣṣ-aɣ yiwet tneqqiḍt, akken nella uqbel CSC, tlaq-aɣ yiwet tneqqiḍt, c'est la même chose akkagi tura, temlilit i d-itteddun contre le Paradou. Donc voilà d acu ara d-nini i d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ di les déclarations-ines, yexdem waḥed n 10 dqayeq, yewwi-d awal ɣef temlilit-agi, yuɣal-d, yenna-d j'assume tout, voilà d acu i d-yenna Ɛmer Ṣwayeḥ. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel d acu i d-nḥawec i wass-akini. Tanemmirt. Tura ad nuɣal, bien sûr, diɣenni ula d, nniɣ-awen-id, hedreɣ-awen-id ɣef l'entraîneur adjoint n CSC, yenna-d nekkni nɛewwel, ula d netta ihḍer-d zdat tɣamsa, yenna-d nɛewwel bac ad nawi tlata tneqqiḍin, yenna-d nebna ad nerbeḥ, u yeféliciter l'équipe-ines, yenna-d xedmen lwaǧeb-nsen, yenna-d nɛewwel, d acu kan ad d-rreɣ kan lwelha-nwen ɣef l'équipe n CSC, même l'équipe réserve n CSC, attan tleḥḥu akken iwata, attan deg umkan amenzu n tilɣuɣa n l'équipe réserve, igi imyuraren-ines yekkan-d iḍelli dakini di Tizi Uzzu, azal n sebɛa yid-sen i d-yekkan ɛla ḥsab lexbarat i ɣ-d-yewwḍen. Donc l'équipe réserve-agi tleḥḥu akken iwata, tesɛa 74 tneqqiḍin, d tamezwarut di tilɣuɣa n la réserve, tettabaɛ-itt CRB deg umkan wis sin, 37 tneqqiḍin, umbeɛd tettabaɛ-d la JSK ɣer deffir s 64 waqila tneqqiḍin. Voilà, donc d yiwet n terbaɛt ijehden, mebla ccek, qabel CSC ad texdem ṛṛay-is di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Mebla ccek, yeɛni, imi ara twaliḍ akka la réserve amek i tleḥḥu, ça veut dire ma ssulin-ten-id, yernu ils sont stables, visiblement, l'équipe dirigeante, kullec ileḥḥu akken iwata di tama n CSC, d ayifi irebḥen. Voilà, tura ma nuɣal-d ɣer terbaɛt, ɣer temlilit i d-itteddun, bien sûr, ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun, anda la JSK ilaq ad d-tawi au moins yiwet n tneqqiḍt, d tarbaɛt n Paradou. Ula d ilindi, ula d ilindi ma tecfam, timlilit taneggarut n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer i la JSK d Paradou. Aseggas-agi diɣenni, n coïncidence, d Paradou ara i d wara turar la JSK. D acu kan, ass n sla azekka, pratiquement s lazekka, ass-akini aql-aɣ 6 yunyu, 6 juin. Donc le 8 juin, Paradou ad turar di Sṭif, ad turar timlilit yettwawexxren n wass wis 26 waqila. Donc ad turar di Sṭif Paradou. Tella temlilit nniḍen yettwawexxren, l'USMA d CRB, ad d-tili diɣenni ass n 8 juin. Ma d timlilit n JSK ad d-tili donc ass n ssebt i d-iteddun deg unnar n Ddar Lbayḍa, anda i tedomicilié le Paradou, le PAC, akken s-qqaren, akken s-ssawalen. Dinna ara tuqem, ara urarent. Mazal ur d-yeffiɣ ara anwi d amfarag, les arbitres. Bien sûr, ad d-yeffeɣ mebla ccek ass n lexmis neɣ ass n lǧemɛa. Ad d-nini kan d acu les résultats ineggura n Paradou, ur neẓri ara ma yella d ayen ruḥen en vacances neɣ d acu. Tlata temliliyin tineggura n Paradou texṣer-itent, texṣer zdat n Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac di Biskra, texṣer deg unnar-is zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, texṣer-d di Celɣum Lɛid, donc la 33e journée, ass wis 33 tirɣuɣa, texṣer-d tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, est-ce que ad réagir contre la JSK bac ad terbeḥ neɣ ad faken match nul? Ur neẓri ara. Nekkni neḍmeɛ, bien sûr, JSK ad truḥ bac ad d-terbeḥ. Donc, voilà, Paradou tura attan deg umkan wis, wen-d-sekneɣ le classement, akka d-tettwalim dakini. Paradou attan deg umkan wis 8 s 50 tnuqiḍin, d acu tesɛa timlilit n leɛḍil i wen-id-nniɣ contre Sṭif. Turar, donc, 32 temliliyin, terbeḥ 15, texdem xemsa les matchs nuls, u texṣer 12 temliliyin. 12 temliliyin i texṣer Paradou. Wakini la phase, donc, akkit deg mi tebda tirɣuɣa. Tewwi-d 42 tnuqiḍin, wwin-as-id, tewwi-d 42 n yiswiyen, surfet-iyi, wwin-as-id 36 n yiswiyen, donc tesɛa une différence de but n setta yiswiyen. Voilà, d taki i d le Paradou. Le Paradou, akken teẓram, d yiwet terbaɛt i yesselḥayen watmaten Zetchi, gar-asen Xayreddin Zetchi, iɛeddan d aselway aqdim n la FAF, meɛrufet terbaɛt akini s turarin-ines académique, tesɛa l'académie, d nettat i d-yesnulfan akkit ayen akini, leqraya n football, ɛla ḥsab akken i tt-ssnen yimdanen. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le Paradou, normalement, quand même, tetturar deg umkan, à un certain niveau, tqerreb-d ɣer la JSK. Meɛna la JSK, normalement, ur tettruḥ ara tnuqiḍ akini i s-id-mazal. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel ad d-nernu kra isallen nniḍen. Tanemmirt. Azul, azul a Tilli, lɛeslama-m. Amek tettiliḍ, ça va? Labas a Dda Muḥ, i kečč labas? Aql-aɣ, lḥemdullah, voilà. Min ɣer Wala, leɛca-agi, wala, rwin lexyuḍ-ik a Dda Muḥ. Twalaḍ-iyi-d. Rwin lexyuḍ-nneɣ leɛca-agi. D'ailleurs, nniɣ-awen-id, nniɣ-awen, Tadwilt qerriḥet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wala tufiḍ-tt-id a Dda Muḥ. Zik mi ara d-bduɣ, qqareɣ-awen s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ tadwilt-agi, iḍelli nniɣ-awen s lqerḥ d ameqqran. Ulamma tettaḍsaḍ, ini-as, voilà, ar daxel ayul. Ar daxel ayul, akken xas. Luɣ-asent ar daxel. La, ar akken, la, vraiment, i nenwa quand même, mazal un point, xlaṣ, tigi tefra, d'après Ɛmer Ṣwiḥi mi d-yehder, yenna-yak belli bnan akka deg la JSK, ma yella xedmen match nul neɣ rebḥen, tigi ad d-tili tmeɣra tameqqrant dagi i Tizi Wezzu, taggara teḍra-d tmeɣra nniḍen, voilà. D winna tura, a Dda Muḥ, nekkni akkagi, mi d-tella l'occasion ad nexdem lḥaǧa, ad nuɣal à zéro. Tettuɣal d ayen nniḍen, c'est malheureux, c'est dommage. Wallah, c'est dommage, wallah, c'est dommage. Uma iḍelli, akka d-nniḍ ad nexdem tameɣra, uma nferḥ akka cwiya yid-sen. Oui, oui. Les supporters d-yusan, finalement yuɣal kullec akken meqlubi. Wallah, ar akken-nni. Eh ben. Kullec yenneqlab. Ida twalaḍ kemmini le match. Akken i iqelleb sswayeḥ, l'équipe ad teqleb, iqleb-itt, c'est normal ad teqleb a Dda Muḥ. Oui, oui. Twalaḍ c'est normal ad teqleb. Deg leɛnaya Rebbi ad tessufɣeḍ Ben Saḥa, i d-tkecmeḍ Ben Saḥa, d acu i yexdem? Oui, oui. Acḥal ay d-nhedder Ben Saḥa, rien à faire, rien à faire, ur sɛiɣ d acu d-yettawi, ur sɛiɣ d acu d-ixeddem. Oui. Malheureusement. Même Bouchra-nni, même Mansouri-nni, même Zaydi-nni, c'est pas la peine akk ugar ad d-keččmen. Nesɛa les joueurs, llan les joueurs ay leɛben. Ɣas malgré ulac Ben Sayeḥ, ulac winna, mačči wigi, mačči la fin du monde, llan les joueurs nniḍen. Oui. Nesɛa les jeunes, nesɛa les jeunes, ad d-teskecmeḍ un jeune, ad k-d-yefk un plus. D ṣṣeḥ. Tagi tura en direct, a Dda Muḥ, nnuba i txedmeḍ tadwilt ass-a? Aql-aɣ en direct, aql-akem en direct, hein, donc ruḥ kan s leɛqel, hein. Ma d taddreḍ ismawen, ttḥadar. Lmatch-nni n yiḍelli, wala, c'est malheureux, qerḥen-aɣ aṭas, aṭas, wala, ma nečči imensi, a Dda Muḥ, leɛca ma neṭṭes. D ṣṣeḥ. Vraiment dommage. Yeɛni, ad twaliḍ kan akka nettrati pour rien, kan akka bla lmeɛna. Oui. Mi tella lḥaǧa teshel, nekni ad tt-nḍegger, mi tella tewɛer ad tt-nexdem, akka i nxeddem. Oui. Tura nuɣal stade-agi n Tizi Wezzu dayen, mačči d annar-nneɣ. D ṣṣeḥ, diɣen, nurar deg-s ad nerbeḥ, neɣ ad C'est un problème diɣen le stade-agi, d ṣṣeḥ. Ih, n'importe quel kan, win d-yusan ad yerbeḥ. Ulac, Oui. Imi tura la direction-agi, ya imma tezmer ad texdem lḥaǧa, ad xedmen, ad demandin i stade-agi ad iɛiwed, neɣ ad xedmen stade ajdid ad ikemmel. Oui. Neɣ ad muqel la solution nniḍen anda ara leɛben, axaṭer ma nkemmel akka, impossible ad nleɛb qabel stade am wagi. Oui. Imi acu ɣef tirebbuyaɛ nniḍen rebbḥent? Tagi ur nefhim ara. Ufant-as akken i s-ufant, nekkni ur yeffiɣ ara fell-asen. Ur ẓriɣ ara ttaggaden, ur ẓriɣ ara acu sen-ittuxedmen daɣen, ur ẓriɣ ara amek. Oui. Ur ẓriɣ ara. Di berra, JSK mačči d tin ara yelɛben di Tizi Wezzu. D'ailleurs, ad nerbeḥ di berra, deg wakal neɣ ad nexser. Tura annar berra d annar-nneɣ, annar-nneɣ ad t-nettarra di berra. Wala ara akkenni, tura d leɛǧayeb, amek tirebbuyaɛ nniḍen ad d-ruḥent, ad urarent, ad rebḥent, la JSK ines le stade ur trebbeḥ ara. Ih, d wagi i d aɣbel-nneɣ ameqqran, d aseqsi. Ilaq ad d-nefk d aseqsi wacu. Oui. D ssebba, tella lḥaǧa, d annar, d talsit i les joueurs, ur nefhim ara amek. Di berra ad d-trebḥeḍ, deg unnar-ik ad tettratiḍ. Oui. Là, c'est Yerna Qsenṭina mačči les jeunes i d-yusan. Ɛǧaba. Ḥeqq Rebbi, akk asen-fkin rradif-nni, ijewwaren-nni imecṭaḥ, d wigad i nezmer lḥal ad nerbeḥ. Ah, la, yezmer, leɛben mliḥ, de toute façon, hein. Ih, wellah, lukan d ijewwaren i ileɛben, ḥeqq Rebbi ad leɛben xir n wigad i d-yersen iḍelli deg lestad. Wellah ma nwa, wellah ma neɛqel-iten. Ih, la, mwaqi, ikkes mwaqi. Oui, la, iḍelli, yeɛni, nettwali akka kra n les joueurs, la, kkaten abalun n'importe comment, hein, yeɛni, Ah, asen-iḥsab Rebbi, ur ẓriɣ ara amek, ur ttgardin ara akka balun, at wten anda iruḥ, iruḥ. Ur ttmuqul uma tesken, ur ttmuqul ara tawin i l'adversaire ad t-yawi u xlaṣ. Oui. L'essentiel ad ssufɣen abalu, fhimeɣ xir. Tis snat a Dda Muḥ, ḥerrag, les penalties xaṭini. Même asmi deg Ḥusin Day yettraṭi. Mi yenna-d Ɛmer Swayeḥ, yenna-d msefhamen, d netta ara yettirin, d netta ara yewten penalty-nni. Non, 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 ur yesɛi wara, yettiri wara les penalties. Cḥal i yeraṭi, mi yelɛeb l'USMA, mi yelɛeb Ḥusin Day yettraṭi les penalties. Ah oui, hein? Ah oui, ttmarki wara Dda Muḥ, xaṭini. I wacu i t-ǧǧan ihi? Il fallait, Ah, ilaq ara, nekkini akk tebɛeɣ-t, lḥerrag-agi ttnezziheɣ-t, limi acḥal les penalties i yeraṭi. Contre Ḥusin Day ma yelɛeb ɣur-sen, yettṛaṭi-yasen les penalties. Oui, c'est malheureux. Ttṛaṭi, ttṛaṭi, ur ten-yettmarki wara. Illa Buxencuc ad imarki, mwaqi, llan les joueurs nezla. Nesɛa les joueurs ay yettirin, aɣ kan arma d ḥerrag, ḥerrag xaṭini les penalties. Ihwa-yasen kan. Taga tekksen akk d lbal-nsen. D ṣṣeḥ, s lmaestro, ileɛɛeb kullec, mais les penalties xaṭini. Penalty mačči d ccɣel-is. Voilà, d ṣṣeḥ. Awa, les penalties xaṭini, ur ten-yessin ara. Netta wara yettṛaṭi-ten. Tura, ayen i ilaq ad t-nexdem, ur t-nexdim ara iḍelli. Ncallah, apway-agi ilaq ad t-id-awin, ma yella xesren, Ncallah. Ad ruḥen ad uɣalen s id-kkan. Nuɣal ar la CAF-nni u xlaṣ. Quand même, yeɛni, c'est bête, ce sera bête, ma yella la JSK dɣa ad as-truḥ la Ligue des Champions, yiwet n tneqqiṭ ur tt-id-tawi ara i Paradou. C'est wagi vraiment, weḥd winna, attan gar iḍarren. Ah, attan gar iḍarren. Ma ur tt-id-wwin ara, ilaq ad ttwaxeṭṭin. Ah, ilaq ad ttwaxeṭṭin. Ah, nekkni neḍmeɛ quand même, aql-aɣ yid-sen, ass-nni ur ttaggadet ara, kullec, meɛna obligé d iḍelli, les supporters ad zeɛfen, c'est normal ad zeɛfen. Mi ur ilaq ara diɣen ad ttruẓen, neɣ ad ttneɛɛilen, ur ttuxamen ara, mačči. Mačči ilaq ara, ad nezɛef, ad neffeɣ si stade, ur nxeddem ara lexsara akka d-nniḍ. Voilà, ilaq ad, quand même, akken i xedmen deg Cclef, s Lmuludya, ur xdimen ara akken xedmen iḍelli. Oui. Ilaq ara, ilaq ara ad xedmen akken lexsara-nni. Ilaq ara, wallah ma ilaq. Ara ad ten-id-yehdu Rebbi, ma d les supporters vrais n JSK, mačči akkagi. Ilaq ara akkagi. Ilaq ad ḥebsen wikini yettruẓen akk, ilaq ad fehmen belli Axaṭer akkagi semsaxen kan isem n JSK, bɣan ad ɣ-ḍḥun. Bien sûr, tura d acu, tura ad d-awin kan, ad d-awin iɣeblan i terbaɛt n la JSK, mačči d ayen nniḍen. Winna, d winna tura, a Dda Muḥ, ur ttaǧǧan isem n JSK sxeṣren, ur ttaǧǧan s lexsara sxeṣren. Tura, bien sûr, ad as-fken, ad txelleṣ tamezwarut idrimen terbaɛt n la JSK. Donc, ad ten-suspendun diɣenni, le huis clos. Akk leɣrama, ad suspendun, voilà, leɣrama, ma ur lɛeben ara la saison prochaine. Voilà, zemren ad ǧǧen, zemren ad ǧǧen le huis clos, ama la saison i d-iteddun, ur teẓriḍ amek. Ah, wallah. Ah, tura, a Dda Muḥ, iwɛer, wallah, iwɛer. I tura, swiḥ-agi, tenna-d acḥal n yigad iruḥ wexlaṣ. Ur yelli wara di yiwen yesdar i l'équipe n JSK. Acu, ur s-ilaq ara Dda Muḥ, yerwi-tt akk, ur yesɛi ḥetta d la tactique. Wallah. Mais quand même, nnan-ak d netta i d-issulin akka la JSK, bac issuli-tt-id akkagi tura, d netta. Neɣ xaṭi? Quand même, a Dda Muḥ, mačči ad d-nini iregwi-tt. Ad tt-yexdem, ad yuɣal ad tt-yerwi. Oui. Voilà, twalaḍ les joueurs ur ten-stabilisi wara di gar-asen. Ass-a ad d-yessekcem, ass-a wa d-yessekcem, wa d-yessexleḍ, ad yexdem, ad yerwi, terwi akk, terwi. Ur neqqim ara kan deg yiwet l'équipe ara ixedmen championnat. Oui. Et d'ailleurs, Doumbia, i wacu tewwi-t-id ɣer ad t-sersen, i wacu ur yelɛib ara? Atan la défense ulac, zéro. Oui. Et tura, yesɛa Ben Zayed, Doumbia yessers-it. Oui. Il faut garder les joueurs, yexdem, mkul wa yeṭṭef amkan-is. D ṣṣeḥ. Tura ad ikemmel lmatch-agi, ncallah, kul ad naf l'entraîneur i ilaqen i JSK. Xaṭer JSK meqqret fell-asen, meqqer fell-as swayeḥ-agi, impossible akk i s-yezmer. Oui. Yak wagi, kun ad d-nini xaṭer ur tettenǧaḥ la Itunsiyen, la JSK, impossible. Wallah. Kwan i ɣ-yehdi Rebbi, ɛeddan imezwura, c'est pas la peine ad d-nernu wagi. I balak d wagi yufan di teswiɛt-nni, c'est pour ça i t-id-wwin, neɣ xaṭi? Wala Dda Muḥ ar llan, wala ar llan, llan akk anda win imi ara yeǧǧudi yella, yella Ṣayeb Musa, yella Ayt Ɛebdelmalek, llan, llan, nesɛa, ad d-awin si l'Europe, ad d-awin si Fransa, ad d-awin, llan, iwacu akka iruḥen akka ar Tunes? D ṣṣeḥ, la, normalement, llan akka, llan, nesɛa dagi. Wala Ayt Ǧudi ad yexdem un grand équipe. Ad ten-xellṣen mliḥ. Ṣayeb ad yexdem un grand équipe. Ih, ad ten-xellṣen mliḥ, akka ttxelliṣen wiyaḍ. Mačči berrani ur k-ixeddem. Mačči win i k-, voilà. Ad teǧǧeḍ de côté. Ewa, wa. Dagi, nekkni lfalsafa-agi ur tlaq ara i JSK parce que JSK meqqer. Laqas wigad irgazen i s-izemren. Ma zemren ad xedmen, zemren ad ruḥen ad d-asen wigad i s-izemren, d'ailleurs ad d-nini a Dda Muḥ. Axaṭer ma tkemmel akka, tewɛer. Oui. Karita. Eh ben, ncallah ad d-afen akkit. Ncallah. Ncallah ad d-afen entraîneur lɛali, ma zemren ad xedmen, ad xedmen, ur zmiren ara ad sersen asekkilu ad ruḥen. Ad ruḥen wiyaḍ ara tt-iṭṭfen, pourquoi pas, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad d-asen wigad-agi i s-izemren, akka yeqqar Takfarinas, nebɣa argaz i s-izemren. Oui. Absolument. Ad d-ifk Rebbi yella ṣṣeḥ, ncallah, ad ttṛatin ara xerṣum ampoy-agi, ad t-id-awin, iman ad d-nehḍer. Ncallah, tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Akka, a Dda Muḥ, akka, Rebbi, ttḥadar iman-ik, ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, bqa ɛla xir. Ɛla xir. Bslama. Ncallah. Ncallah, tanemmirt-im. Merci beaucoup. Donc, tanemmirt i Tilly, yiwet tnaddalt, c'est une sportive n Bwira, i d-isekkin di tedwilin i nxeddem akkagi, teqqar-d ṛṛay-is, tḥemmel la JSK, as-nini tanemmirt-inem. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini pour le moment ɣef temlilit akini, balak kan uqbel amfaraq, uqbel imaɛt llan wid ara d-issiwlen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-fkeɣ kan d acu n temliliyin tineggura n tilɣuɣa. Ass n lǧemɛa-yakini ad d-ilint xemsa temliliyin, Nnehd akked l'USP Skra, Larebɛa akked la JS Sawra. Timlilit akini ad tt-netbeɛ ass n lǧemɛa, mebla ccek ad tt-netbeɛ merra, ad nwali, xaṭer ma yella la JS Sawra texṣer neɣ texdem match nul, JSK am akken tethenna di temsalt n la JS Sawra, xas yeɛni mazal tarbaɛt nniḍen i yettmenasin, i d-yettqerriben ɣer la JSK. Tella la JS Sawra, tella l'USMA diɣenni. L'USMA yesɛan 54 tneqqiḍin, tesɛa yiwet temlilit leɛḍil. Donc, s temlilit leɛḍil-nni ma terbeḥ-itt. D'ailleurs, ad d-tili temlilit leɛḍil akini nettat akked, surfet-iyi, ad d-tili nettat akked CRB. Ma texṣer nettat temlilit akini, donc, nettat akked CRB, l'USMA akked CRB, ad nethenni di tama n l'USMA. Dayen, ma texṣer-itt, nethenna, la JSK ad tethenni. Ad d-tili temlilit akini ass, donc, ass n 8 juin akini, lmeɛna-s ass n larebɛa, ass n larebɛa ad d-tili temlilit akini. Sṭif diɣenni ur umineɣ ara ad teqḍeɛ la JSK. Donc, llant snat trebbuyaɛ i yettmenasin la deuxième place n la JSK. Tamezwarut la JS Sawra. Ma yella le match n larebɛa JS Sawra ifuk match nul neɣ texṣer la JS Sawra, la JSK dayen tethenna, d nettat ara yeṭṭfen amkan wis sin akken yebɣu yili le résultat ar zdat. Tis snat, timlilit akkin n l'USMA d CRB diɣenni, ma yella texṣer l'USMA, ad tethenni la JSK di tama-yakini, ɛla ḥsab-iw akken i twala. Donc, timliliyin ara d-yilin ass n lǧemɛa i d-iteddun, Nnahd akked Biskra, Larebɛa akked la JS Saoura, Lmuludya n Lezzayer akked Lmuludya n Wehran, Magra akked Relizane, l'Olympique Lemdeyya akked Celɣum Lɛid. Le Paradou akked JSK ad urarent, donc, ass n 11 juin, ass n ssebt, Widad n Tlemsan akked CRB, CSC akked Cclef, l'Entente n Sṭif akked l'USMA ad urarent ass n 11 juin. Voilà amek normalement le programme. Timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Paradou ad d-tili ɣef lxemsa ɣir rebɛa deg unnar n Draɛ, mačči n Draɛ, Ddar Lbiḍa, Ddar Lbiḍa, di Rrif, Lezzayer Tamaneɣt. Donc, ara d-tili temlilit-akini, mazal ismawen n les arbitres ur d-ffiɣen ara. Donc, d acu kan, timlilit ad d-tili à huis clos. Ulac wara i iḥeḍren di temlilit-akini, menɣir imḍebbren akked les délégations n snat trebbuyaɛ. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Tura, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Mulac, ad nfak s yiwet teqsiṭ, bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, ad wen-tt-id-ḥkuɣ, akken nwulef nḥekku-d kra n teqsiḍin. Allô, allô, allô. Allô. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Azul fell-ak. Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Ayen, tkalmi ddeɛwa ass-agi-nni. Tkalmi cwiya, ih, tkalmi. Obligé ad tkalmi, d acu ara txedmeḍ? Ad tenɣeḍ iman-ik, neɣ? Dayen, texṣer, texṣer. Ssmana iɛeddan terbeḥ-d di Lmuludya n Lezzayer, zdat Lmuludya n Lezzayer 2 à 0. Iḍelli texṣer, c'est comme ça. Akka. Yenna-t-id winnat-nni, l'entraîneur adjoint-nni, Menṣuri, waqil i s-qqaren, n CSC, yenna-yas nekkni nesɛa un principe, yenna-yas d ṣṣeḥ, tiswiɛin nous arrive nxeṣṣer deg unnar-nneɣ, yenna-yas mais ula d nekkni nekkat, ma nexṣer deg unnar-nneɣ, nekkat ad nerbeḥ deg inurar nniḍen. Donc, c'est tout à fait normal, d wagi le sport. Ah oui, bien sûr, c'est ça, le football, donc, voilà. Après, les supporters, yeɛni, wid ixeddmen ccwal, toujours xeddmen, mais ma terbeḥ, lezm ad xedmen ccwal. Ur ẓriɣ d acu ara d-awin ccwalat akka am widak-nni. Ḥaca, ttawin-d lexṣara i terbaɛt. Ttunufa taḍsa d amur. Allô? Allô, oui, oui, oui. Keččini truḥeḍ ar stade? Ur ruḥeɣ ara, xaṭi. Awa, tineggura-yakini, xaṭi. Ttkukruɣ. Ouais, c'est pareil. Ur zmireɣ ara tineggura-yaki. Ouais, ouais, ṣaḥiḥ. Là, ce qui paraît déjà, meqbel ad xeṣren, la wid yettragamen ar stade, la wid yettragamen les joueurs, la wid llan contre JSK, supporter contre. Donc après, voilà, profiter de l'occasion. Lexsara, xedmen akken. Ça se fait pas, c'est la JSK, يكون, imagine-toi, يكون تكشم على الستاد، تكشم même les points, hein. تكشم واحد Oui, bien sûr. Après, روح شوف، روح لعب la CAF. Voilà. Eh, imagine. Alors, acu ara txeṣreḍ JSK, JSK txeṣreḍ. Bien sûr. Txeṣreḍ, iked les supporters. Iked nekkni, aql-aɣ txeṣreḍ diɣen akken. D ṣṣeḥ. Parce que même les supporters, les Kamidini, ad texṣer JSK akked les supporters, akked wid tt-iḥemmlen. Akked les dirigeants, merra, normal. C'est normal, yexṣer, yexṣer, dirigeant. Mais win ay yenḍerren akk mliḥ, d asupporter, parce que asupporter iḥemmel,